Se c'è un responsabile pâ chiusura dâ posta dô Prioli, eni. Chi sugnu? Attila! Minchia, io. Ehi! Cu è Attila? U guardianu dâ marcasita. Perdonami, perdonami, 'un mi fari sferrari, ah? Mi pozzu assittari? Eh sì. Ah, tu sta. Che l'haiu tisa stasira. Ah, mamma, che stasira. Ah, tu sta a porta. Ah? A porta tu. 'Un si chiuji sula a porta. Chi c'hai chi fari tu, pastorale? A posta, ora mi ne vaiu a posta. Tu pigli u cafè. Ah? Tu pigli u cafè. No, no, l'haiu vistu. A chi? A Matteo, l'haiu vistu stasira. Cu sa unni s'ha passatu, minchia? Marcu? Dicu, tu pigli u cafè. 'Un l'haiu vistu, quantu voti t'haiu a diri, 'un l'haiu vistu a Matteo stasira. Lassalu stari. Ah, certu ca aviti un'accoglienza, compà. Na vota mi ricordu ca appena trasiva a porta, compà, che fa, vu pigghiati tecchia di cafè? Niente.